Denden Pastor, Tuilang gamkai, TBAI, aman ho hethei tahih jongle, Pakai lhachana toh khompi khat hina jal in jana sangtah kahin pen ahi. Tuni hin, hiche Hegou in eidalhah nau chungchang, chuti jongle, tuchung kakalson nauva, Hegou hitoh nasatah a jingkah kakipatdoh uva patna hi kilhon lepeh jinga, toukhom jinga, lumkhom a, nekhom a, hung kimangcha tou peh lhon kahin, hijeh hin chomcha khat chan, nikhat ni jeng cha jongle, kahung kimanchah dan ho jong hi, sopi u le nao jong, ahenom jong tamtah um diu ahin, chuteng le insung miten jong ahenom diu ahin, themcha khat, chomcha khat in kaga seinom in, jing teng jongle, lhang langa jong chu themkhat chu houlimna chu kanei kit ding ahin, jongle nai themcha khat kaga seinom in ahi. United Baptist Church Council hiche meeting a hi kalsong kahiuvin. Monday ni jingkah hin TBS Center muna kakipatdoh uvin. Hiche hi kei toh Reverend V Sitlhou toh, keiho thum toh driver pa mi li katou uve. Kacheuvin, lampi a kakihoulim peh jeng uvin. Gam, thinglhang gam nop dan, ne ding cha ding, ahilou le kimanchah kit ding dan thu ho pou kasei uvin. Hitin kahung kiloikhom, kahung kiloikhom uvin. Pung 4 makhai langa kajot nau, Lamka chu kalhung tauvin ahi. Hiche hin mi get kacheu ahin, ahile D Phailen langa Presbyterian mun a ho kageh u ahi. Hiche hin Executive Secretary pa hi koma hin, ken hoilai lai igeh diu ham, hin hom tu, kiti. Keu kai nangin, nadei vel dung hin, AM noi kahung lhung uvin, bu kaneh uvin, bu kaneh chai uve pung 9, pung 9 lhing jep lou thim ahi, chua kona hi kahung kipatdoh kit uva ta chu. Eu chena kahung lhai jeng u ahi keiho hi. Ahi chu pung 12 ahi, Leimakhong chu ni khel tai tai ding. Chai kahung houlim, kahung houlim, kahung lou, thusei kakihou nau tamtah chu kisei le, sot val ding ahi jeh in. Kahung kihoulim, kahung kihoulim uvin. Hiti hin Kotlen kon phauvin, Kotlen a kon hin kahung kihou, Kotlen kahung kiheidoh tauvin ahile. Kei hin ti hi kahin sei chu. Tiger Road atiu lai khu iphah teng ule, kisutheng u tin lim jong pachan kilau te. Ti ahi, kahung houlim ma tai, kahung houlim, kahung houlim peh u ahi. Hichun kahung le, tu jani thil sohna dinmun, mun chu kahin pha tauve. Gari ni a kahung u ahin, keiho hi anunung kiu ahi. Driver pa touna left side langa hi Doctor Pu tou ahin, Doctor Pu nunga hi Hegou tou ahi. Kei driver pa nunga katou ahi. Hiche masang chun kacheu uva hi kei left langa katou ahi. Kahung kipat diu va hi, Hegou hin left lang ajot ta chu. Kei kalungthim a hi left langa hi katou nom chu. Left langa hi katou nom ahivang Hegou chu lut ta. Akhoh hi hoilai jong, akhoh hi ta kahung tou hi. Kaga tou thanna pa chu kahin le nung lah ahi o. Hiche hin kaga kisukha dau ti dam katou nau hi, kahung lhai, kahung lhai le. Lamkon, neocha mai lamkon ta hi. Ti ahi ma tai ga kijai ta hi chi hi. Lai lamkon lai ta hi, ana tou hi. Ana tou hi. Kahung kihoulim peh peh u ahi jeh ahi. Itiham kei hin mi pum ngen kha chu. Ta, ti la. Kei hi, hiche lai a hi, ta, ati phat na hi. Kalungthim a, kalunggel a hi. Sit noi a chu, abo khum jeng hi, ti ahi, kakigel hi, iti kum ham vang chu kahe tapoi na. Hiche a hi, Hegou hi, kei chunga hung kiset lut jeng ahi. Kachunga hung kiset lut jeng le, minute 1, minute 2 kah uva chu, kei la thi kadimset jeng ahi. Hiti hin ka um tauvin, hiche a hi ka driver pa chapang pen ahin, ahivang ama thu khat anei jin. Ilanga eikap ho hi, minute 1 jong hilou maithei ahi. 8 ati chu. Mo jam mang jeng uva diu ve hin. Kei hin iti le hung chom lha uvin, iti le eikai lha uvin. Kei hin eikhap kit jeng diu man diu chu lunggel khat kanei e. Ahivang chu amaho jam na tauvin, ka um thim beh uvin, gari chunga hi. Kei jong chu ka um thim beh jeng. He ko jong um thim beh jeng. Hiche lai kikah hi Reverend V C Tho hi, Doctor pu hi. Ama hi, oi, ti ta chu. Dai ka driver pu hin. Khat lang khat ho husa hi. Aja phone ol cha bola. He pu, ambush ka lut tauve. Ati chu. He ko driver pa hin mi ni phone bol hi. Cha hi Reverend Doctor pu hin. Go mi na ko ta em, he pu hin ko tai hung va diu tai, hung va diu tai ti chu. Tai hi, hiche lai chun khat in ga nga kit leu hen. Hiti ahi he go jong ka chunga lum jeng a, kingai jeng a, ki jong ta sikhom jeng. Hiche lai kha ama hi hung tho doh e. Hung tho ta kot, gari kot hon na, lam hon na nga chu leng lha jeng ahi chu. Leng lha jeng a. Ana kithol lha jeng a na. Kei hi driver pa hi chapang pen e, he pa, bora na pot na, um thim pen, um thim pen, eiti chu. Hiche hi, kei jong ka um thim beh kit chu. A minute na ho, ipi ho vang chu. Kisei jong le, kisei khen mai thei tan tin. Hiche hin tai, thim beh cha ka um lai tah uva hi. Nung la ngai gari khat hung ngai ta chu o. Gari khat hung hi, kati chopi khu ipi tiu vai hung kiti uvin tin. Iti vai, iti vai tin. Vet le, meichang, meilou, ipi pi gari chunga chu mi, gari kang. Kihoto na, anung lang kang, thep su ye ngai. Hiche hi, mi hung thai lut ta na. Mi hung thai lut ho hi, meichang a, kisukha, meichang, ipi amu pha va chu. Kicha jong kicha vai chu. Kila helou chat chat va, kot lien la ngai thai kit va, report ka bol u hi. Hiche amaho hung hi, akihoulim jong kija ta. Hiche a he go hi lamnoi lang peh a chu um a. Kei lang a kom e, kei lang a kom e, ahin ti chu he go hin. Lang a kom e, ahi chu ahung ho hin mi ahol diu cha, kei lang a kom e, ahin ti chu. Hiche a khat ho mi chi ta, kei hin. Ka driver pa ho chapang hi vang a go. Lun go mang hi a go, nangin na pu na ven. WhatsApp mang chu na mu suk kei diu hin, driver pa hin, apu hin, kol la da ha lo chu. Kei hi le, themkhat ga nung la kit le. Kei thisan ve thei lou kit chu. Mi ma jong ve thei lou kit ta. Ijong thisan chu kidim set ta. Hiche a hi khat ho akile doh phat a kihin. Go nangin na pu umpi in lang, kei he go, na papa u le kom nanga ching, ama go umpi in, kiti hi nge he pa chin, ti chu. Kei jong chu kati ja a. Chu ko na, amaho kikhoh lhah, kikhoh lhah tak lhai su ye. Lhai su le, he go hin ve e. Kei in vak si ma thisan nai san la, tina ho to um khom thei kei lou ya chu, ama kom ta vang ko um lou. Chule, cha thingphung to kikah a hi ka um hi. Ama jong hin, chalai a ka um kit lhan dan hi, chalai a ka um pa lhan hi, he go hin, ti hi hin bol chu, hin ve e. Kei hin, go. Ti chu um hin, tol la bu in, ti chu. Tol la bu in. Ni im tha na. Ni im tha e. Hiche lai hin, phone call khat mas. He go phone a hi. Phone call khat hung in tin, phone jong chu ala lou chu ma hin. Ipi ham leiset ha, leilhang ham, ipi ham, ahin sei chu. Kei hin ipi abol hi khet lou chu. Seo phat na hi, mi husa hung thung ta chu, min hin dil ho hi, lamlen langa chu mi husa kaja ta chu. Langa hung uvo, mi thum beh hung uvin lang hin. Ilanga hin ka um uve, kati chu. Chai amani ka kou chai phat na he go koma hi. Go, na phone hoiya na koi tam. Heu kai, ka pai tai, ti chu. Ima aga le tha chu, ka mu hi a phone pai chu. Phone pai hi. Chai a, aban kit na hi. Mi hi ahung suh phat na hi. Mi husa ma ja chu ma hin. Ama hin ti in sei chu. Heu kai. Ma hin heu kai bu i ti chu. Heu kai. Nei damdoh lou uvin. Nei damdoh lou uvin ni ve si. Hiche he go to. Ka kihouna tah achaina chu ahitai. Hiche hin ahung teni hin he go apu. Ei chu, akeng ko jong, tham di jong chu, iti phet le na. Kichat doh hile. Lam to vang chu, ei jong, ei le ei jong chu kikal doh jou lou ta chu. Khat teni na pu ji than na ahile. Na chu lam din na pu doh than hi. Alupna mun chu alupsah than ta chu. An lupsah than phat na hi, kei jong ama hi alum tai, tia kakoi ta chu. Kakoi cha hi loi ho khat kom ta hi, jouva ka driver pa le khat pa hi. Ipi le amani beh jong lim ga kila u kati a, lim kaga la hi, gari sunga teni hi. Go, napu chu phanam, he pa kapu um tapoi, ti chu. Man nai kong toh kit le, lang gari amasa pa hi. Mi katoh toh khom a, boi, chi gari khu gave ti mu, kati chu. Ichai kei hin kalunggel a, amasa alhai pa gari hi, kichai suh kei diuva kakoi chu. Aga vet le, he pa mi khat seh seh um e, ati chu. Koi ham kati le kahe he, ati. Tai phone call hung bep sing in ten, in ti, an ti chu. Tuin mi ni vang confirm e tai. Um tapoi, kati le. He go hin pudoh pa, he pa, langa pa jong um te he. Ti ta chu o. Um tapoi, ati kit phat nai kei jong hin. Chi Pastor Lulun toh mani hi lup khom sa ta. Ka chi phi hin ten. Ka ho doh a, lim chu khat khat. Ka kap ta chu. Ka kap ma, go, lhaset an hih in boi. Pathen in agam loupi a dinga nakou lhon ahitai. Jing teng le na hinkho thusim, hinkho thusim hi insung mite, khosung mite angsunga ken kan sei ding ahitai, damsel tan, katia, pon kala chu kakhukhum kit ahitai. Hiche chu, Hegou toh thilsohna muna keini umchan thu chu kaga sei ahi. Hijeh hin tuni nikho hin kalungtho phau lheh jengin ahi. Eijong chu ilungthim jong chu mang ta. Police officer pa in, sir, mi ijat mi uvem, mi get kihiu e. Mi get chu, aminu chu khat khat a, ajih uva ahile mi get kasuhto jou lou ta chu kihen. Ahile mi get hin nati in, iti mi sagi bou neipeh ham, ti le. Sir, mi get kihiu chu, kati, mi sagi bou napeh, ati, ei lungthim lang kichem thei talou na. Kahetdoh jou lou ta chu. Hoi khat na chu keiho ka driver pau chu kapeh hai. Hiche chu kahin peh chu. Kaga kimanchah dan u. Kaga hinau. Thusim chu, chomcha chan chu kaga sei e. Tuni hin, phat chomkhat seh Pathen a kahin tongkhom uvin. Police.